رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا الكريم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام، قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله يا موتي موتوتا تولا نوراتوتي نقوتي شوتا ويا مدى كلمة هراشوتا أباني سيجاريس بشيخ شيكوتا يا ربي نفدي يا برحمة سما نبادا سيهراشيا غويتا. بسم الله تاتو بنتون دبي يرى برا خبر بنا تنام برا برا صلوات الله وسلام ربي على رسول الله يا جلاوة هندا كل مخلوق الرا تقلنا بسن علي في سابرا أردفتوتا ساني هندا خراسرا إسنا داكبونا جيني كلين سرا ولنودي بسي يبلينا آخرا وليسين بارسيبنا وانبانت ميخوتا تمانو بادا سي هراشيا غويتا. خنديرا في دالا خنالا في خيسا دفني الراس كنو أكوما خالسا نوتي شمارن باردين كنيا في ميسنسا فكنيا غودني عايشة في يبسا أكاساني تاوف نمو إفكو بيسا بارو في بارسي سنو جسي دا برسا أنيس برادتين دالو تفدا برسا لفتهين دي سو خنساني ميراسا بارتين برسيسا نيلين دالو تا سمانو بادا سي هراشيا غويتا. اسم برسي فنه kopi arantana Amaduma kopi dagaya wal fana idum barnotatis majlisa olana majlisa Sheikh Adam yateso Qur'ana irada lamaranjirra iddotana baranne barsisuuf din islama khana galmanu fagayu kayote nyatana akanam tokoti ayani khana qesau barana mudi degarta sumanu bada se harashia goita. Anis ni barada mana bengertu waya mada tanto mada mada jaltu mada rashida tanakati bontu sibda maya ukti tambara jajirtu Sheikh ni suma flale makabar simaltu didde firradif nan sarem payam beitu dandam tingare akatimi yoitu din Islam baraju menu wajin kotu hilaunon koitu baruti mil koita tumanu bada se arashia goita. Alhamdulillahi amoti motota tola nuratote nugote rashota waya mata kalimata harashota abani sijares bashekha shekota ya rabbi nufdisi ya barahmata sumanu bada se harashia goita. Dhageessi fini majal kabasi bura nama wati kashoon turreero dura lakuma baay'achaa geenye ilaarra marjeessi ma walumaanuu garra
isinu arkitan midiyaarraan dabra jaarmeeni isiitiis bara fagoo dheera waggaa jaha torbaatti biraas dabra hawaasa biyyaatu barbaarachaa jira kan dhalaa fi dhiiraachi barbaarata tumaan nu badhaasee haraashiyaa goyta akka lamaanii maanamutu caqasa waan itti jirurraa maqaalee barumsa tokkoffaan quraanaa lammaffaan hadiisaa aqiidaa fi fiqhii tamimeen tamdhiisa yaatan hin baranne dhageessifiin ibsa hoosina feerradhaa gara ilmi isa bardiinitu qaba dabanaa Musaa kanaaf kottaa bara ilmaanii guddisa jiruu teenya tolcha barnoonni amantaa sumaan nu badhaasee haraashiyaa goyta umriidhaan waan dabruu beeka barnoonnini tanaaf ni barannaa qottame hundini keessaa shamarran ammas isaawwanii akkana jaabanu guyyaa cinqisanii yaa haraashii tantoo isin milkooytanii umrii tanaan asiif barachaa jirtanii warreen umriin isaanii barjaatamfanii dadhabne hin ja'an boonaa fi gannanii Owa fi qabbanni hamilee yoomkuta sumaan nu badhaasee haraashiyaa goyta madda haraashiidhaa tanaddaan hin cinne barachaadhaa jirtan osoo hin ifanne halkanii fi guyyaa tokko osoo hin jenne galgalaaf ganamaa yeroo addaan qonne shababban dhiiraa fi qandala osoo hin jenne amana haaliqaa ta'u waliin baaddanne barachaadhaa jirraa galmaan gayuuf jenne walaa yaadaachifnu akkan irraanfanne akka firraan dhiifne diinkuun naafsiif danta tumaan nu badhaasee haraashiyaa goyta alhamdulillahi amootii mootota tola nurraa tolte nu goote raashota wayyaa madda qalii madda haraashota abbanisii jaarees basheeka sheekota yaa rabbi nuuf dhiisiis yabbaan rahmataa sumaan nu badhaasee haraashiyaa goyta akkuma siif himne turre ammaan dura seenaan haraashiidhaa hangana miidheera yaa ansartoota koo jabadhaa daraa if duuban deebi'in rabbuma siif jira bahar keessaa teessee hin dheebatiin narra sheeka qabnaa jechuun faayidaa yoom jira bira kadee deeytee yoon qaraayin irraa sheekaan bardaadachuun dubbiin taanee bara kanaafuu meeqaanee abalu sheekarra sheeka sheekawanii harkanee habbirra deema gagaan qabne ilmi isaanii bara rabbi umrii isaanii nuufa godhuu dheera dhiira dhalaa mara xiqqa guddaa hundaan godhanne wal tara rabbiin hundaa barsiin carraa sheekaa carraa hayyee firran walaajisii kanani leafata sumaan nu badhaasee haraashiyaa goyta nama hawwiisiif
jirtan isin araashonni yoggaa qaraatanii jaarsaa fi jaartini sunna nabiyyallaa itti daleeydanii irra wareegama hundummaan keessanii man salaqaa xariiqan jaa hadiisnini yaltamisuu fihi ilman jaa inni namni karaa seenee ilmi barbaachanii jannata argata karraa oliisanii sifa laaffisuu inni hunda kitaabota suman nu badhaase haraashiyaa goyta yaa rabbi naaftisi qiyya barsiisota warreen nu barsiisan madda haraashota nurratti obsitan hundi barsiisota rabbumaaf jettanii nuuf qoddan barnoota maqaa isaanii himuu faraan nadheerata teessoo isaanii rabbiin haa godhu jannata ahwayi keessahu hatunumaa beeyta hayaa hadiifadhu meetayif yaa goyta jazakumullahu cufti barsiisota suman nu badhaase haraashiyaa goyta kottuuti daawwadhu yoo feete majlisa qaraati haraashii si ajaa'ibsiisa ganama qabbanaa wa yeroo bariisa haadha ilmoo faatu achitti caqasa manguddoo gurguddoo jira isaan keessa abbuu bakrii ta'uu fedhuu if qopheessa yaa shababaan keenya barachuu jabeessa kan itti jirtanis kana fannuuf kaasa haa wal gurmeessa barachuu barnoota suman nu badhaase haraashiyaa goyta alhamdulillahi yaa mootii mootota tola nurraa tolte nu goote raashota wayyaa madda qalii madda haraashota abbaan isii jaarees basheeka sheekota yaa rabbi nuuf dhiisiis yabbaan rahmataa suman nu badhaase haraashiyaa goyta kunoo rabbiin jaa'ee nabii isaatini rabbi zidni ilman jaa'ina kadhuti beekumsa naaf kannii ati rabbii kootii fahmallee naan biisin tan namaan addaati mee itti yaadda waa hawaasni hundumti beekumsa argachuuf baariiti yeroo fayyadamaa yeroon dabaa caaltii irra gaafatamtaa fuulduree rabbitti yerooni qabdaati maaliif iftiisasta suman nu badhaase haraashiyaa goyta asirraan raawwanne qophiyyarraan tana eetan nashiidadha tan qabnu bartana barakatti nuuf godhi ati yaa rabbanaa seenaan haraashidha lakkoyne waa finna waliin nu deebisi ati yaa mooytana sagantaa birootiif ni dhufna nuuf feenan tanaaf si walwanne hedduu si kadhanna firitti nuuf godhi hojii keenyaa tana biqilchi magarsi dararsi haraashisiin jenna amiin amiin addaan bahuuf kanaan garaan nu riifata qaamaan nu hollata onneen nu daawwata milli nu haadodiisa wahiyyaa gartaa sabbarree hundi obbolota nagayaan nuuf tura hundi muslimtoota nagayaan nuuf tura hundi haraashota